Hästi Eesti jätkab oma saatesarja. Kaassaatejuhti Arturit täna küll stuudios ei ole, ta on kaugel Jeruusalemmas, kus ta uurib, kus Eestist palju noorem riik oma asju ajab, aga õnneks oma selle eest 12 saatejuhti. Seda ma tean, et ühe nime on Semu ja ta on päris hea kolleeg. Teisi nime ma veel ei tea, aga Tallinna loomade varjupaiga juhataja Eve oskab kindlasti öelda teise koera nime ka. Tegelikult ei ole temal nime veel, et ta on lihtsalt kutsikas. Oi, kui ma saaksin olla ristis ja siis ma paneksin talle ise nime näiteks Hästi. Väga äge nimi, olgu Hästi. Mõelgu selle peale. Jaa, aga see ei ole üldse peamine. Kuidas teil seal kaugel Paljassaares läheb? Mul jäi algne mulje, mis osutus ekslikuks, et päris karm ja kurb amet, ei? No tegelikult ma arvan, et ei. Et tegelikult on meil päris hästi juba nii kõigil varjupaikadel, kui ka see on kindlasti hästi, et ei ole enam tänaval palju hulkuvaid loomi. Inimesed on palju teadlikumad, kiibistavad oma loomad. Vaksineerivad neid rohkem, loomad ei ole haiged, steriliseerivad, kastreerivad, ehk siis loomapidamiskultuur on kindlasti tõusnud ja tänu sellele varjupaikadel on tööd vähem ja elu seal on parem. Mulle tundub, et need kaks külalist tunnevad ennast isegi siin stuudios praegu päris hästi. Mulle tundub ka, et nad natuke kohanesid ja nüüd on neil päris hea olla siin. Meil on kombeks ka mainida, mis juhtus Eestis 100 aastat tagasi. Ja täpselt täna 100 aastat tagasi hommikul sai valmis Eesti iseseisvusmanifesti lõppredaktsioon. Paraku sellega ka hea uudis lõppes. Teda katsuti nii-öelda avalikustada nii Tartus kui Haapsalus, aga ühe teise väga suure riigi sõjavägi mõtles natuke teist moodi ja asi jäi paar päeva hiljemaks. Me teame isegi kus ja kuhu ja see pole ka vast praegu nii tähtis. Seal teie juures külas käies üllatas mind vabatahtlike arv ja suhe teie varjupaika. Ja me käisime seda isegi vaatamas. Vaatame õigemini koos, kui vabatahtlikult nad siis seal käivad ja mida nad teevad.